Намыс. Напэ зимыӏэр къэрарынчъ. Намыс зыдэщымыӏэм насып щыӏэп. Намыс пшӏымэ пшъхьэ фэошӏыжьы. Намысынчъэр насыпынчъ. Намысым насып къыдакӏо. Намысыр лъэӏукӏэ къахьырэп. Псэр ащэ, напэр ащэфы. Тӏо улӏэн нахьи зэ зыгъалӏ. Узщымыкӏожьытым ущымыу. Уичъыерэ уныбэрэкӏэ къэмыхьыгъэ емыкӏур емыкӏоп. Укъызалъфым пстэури гушӏуагъэ, узылӏэжьыджэ зыфэбгъэгъыжьышъутхэмэ. Уныбэ гъэгъу, уигугъу шӏуджэ ягъэшӏ.